Sabe çò qu'as fach l'estiu darrier. Lo 4 de julhet, Julie e sis amics van a la platja. Abron un fiòc e se raconton d'istòrias esfraiantas. Ray raconta la legenda dau tuaire emb un crochet a la plaça di dets e ditz que s'es debanada veraiament, mai sis amics lo creson pas. Pièi se recampon. Malurosament, dau temps que Ray mena la veitura, revèssa un pedon. Estant qu'es solament un accident, Julie voudriá cridar la poliça, mai Barry a paur d'anar en preson. Segon eu, la poliça podriá creire qu'èra Barry que menava en estat d'embriagadura. Per consequent, se desbarrasson dau cadabre en lo gitant a l'aiga e fan lo pache de parlar plus de çò que s'es debanat aquela nuech. Pensas-ti que lo problèma es resolut? Pardieu pas. Passat un an, Julie receu una letra disent: Sabe çò qu'as fach l'estiu darrier. Sembla que quauqu'un a vist çò que s'es debanat. Julie mòstra aquela letra a Barry e Hélène. A la debuta, Barry suspècta Max d'aguer mandat la letra. Barry i rend visita per lo menaçar. Mai passat quauqui minutas, una persona que pòrta un mantèu negre tua Max emb un crochet. Aquò confirma que Max a pas mandat la letra. Aquesta nuech, lo tuaire rauba la veitura de Barry e lo perseguís au moment que sòrt de la sala d'espòrt. Après aquesta ataca, li quatre amics comprenon qu'un tuaire assaja de lis espaurugar per se venjar de çò que i an fach. La nuech seguenta, lo tuaire se faufièla dins l'ostau de Hélène e còpa si peus dau temps que dòrm. Quora la chata se revilha, vei un messatge sus son mirau. Lo tuaire a escrit emb un roge per li labres: Lèu. Pièi, Julie tròba lo cadabre de Max dins lo còfre de sa veitura. Son còrs es cubèrt de favolhas. Emé sis amics, la chata torna devèrs sa veitura, mai au moment de durbir lo còfre, en plaça dau cadabre, i a solament una ròda de relai. D'un biais o d'un autre, lo tuaire a capitat de levar la ròda fòrça lèu. Au concors de belesa, Hélène es testimòni dau murtre de Barry. Sus lo bescaume, lo tuaire que pòrta un mantèu de pescador tua son fringaire violentament emb un crochet. Hélène assaja de l'ajudar en alertant lo public, mai degun la crei pas. D'autant mai que la poliça tròba pas lo cadabre sus lo bescaume. Lo policier que radutz Hélène au sieu vòu pas creire en son istòria. Pensa que lo tuaire emb un crochet es solament una legenda urbana. Mai lo policier a tòrt. Passat una minuta, se fai tuar brutalament. Hélène capita de sortir de la veitura en esclapant la vitra e cor enjusqu'au magasin de sa familha. Lo tuaire la seguís. Hélène s'escapa e cor devèrs la carrièra. Malurosament, Hélène s'arrèsta de córrer e lo tuaire apareis subtament per la tuar. Julie compren que lo tuaire es un pescador que i dison Ben Willis. Es l'òme qu'an revessat l'an passat. Malurosament, es tròp tard per fugir perque lo batèu es adejà tròp luenh dau quai. Per subreviure, Julie assaja de s'escondre en quauque endrech. Mai es fòrça complicat. A un moment, la chata descuerb li còrs de Hélène e Barry dins la glacièra. Per còp d'astre, Ray monta sus lo batèu per sauvar Julie. Passat un an, Julie es estudianta a l'Universitat de Boston. En intrant dins la docha, remarca li paraulas «Sabe encara» escrich dins la vapor sus la pòrta. Pièi una silueta sorna sauta sus ela.